mi reina, dijo el hechicero real a Astarte. Con este amuleto, vos y vuestros descendientes quedan dotados por mandato de la diosa Isis con los poderes de los animales y los elementos. Surcarán los cielos como los surca el halcón. Correrán con la velocidad de la gacela y gobernarán los elementos del cielo y de la tierra. 3000 años después, una joven maestra de ciencias desenterró este tesoro perdido, enterándose de que era heredera de los secretos de Isis. Y así, sin que se enteren sus mejores amigos, Rick Mason y Cindy Lee, se convirtió en una mujer con doble personalidad. La maestra Andrea Thomas. ¡Oh, poderosa Isis! E Isis, valiente adversaria del mal, defensora de la razón, campeona de la verdad y la justicia. Los secretos de Isis. Hoy presentamos El sonido del silencio. ¿Estamos listos para comenzar el experimento? Estaré lista en cuanto termine esta demostración. Fíjense bien. Ustedes mismos pueden ver cómo las hojas vuelan apartándose una de la otra. Y ahora quitaré esta varilla y verán que permanecen separadas. ¿Y ese es el fundamento del campo de fuerza que nos va a demostrar? Un campo de fuerza. Eso es ciencia ficción, Andrea. Eso mismo le dijeron a Alexander Graham Bell cuando les dijo lo del teléfono. Señorita Thomas, tengo... disculpen, volveré más tarde. No te preocupes, Bill, quédate. Puedes ver esto. Creo que te interesará. Con permiso, Rick. ¿Están listos todos? Sí, listos. ¿Está funcionando? Sí. No ha sucedido nada. ¿Cuándo veremos cómo funciona? En la mesa atrás de ti hay una pelota de béisbol, Rick. ¿Esta? Arrójamela. Oh, no. De ningún modo. Mi seguro no cubre a maestras que se creen invulnerables. Arrójala tú, Cindy. Yo no quiero perder a una buena amiga. Arrójala tú. Hazlo, Bill. Adelante. Es por el bien de la ciencia, creo. Espera un momento, tomaré una fotografía de esto. Arrójala con toda la fuerza que puedas. Está bien. ¡Santo Dios! ¡Chispas! Es un campo de fuerza. Seguramente funciona como un electroscopio y como polos opuestos repele. Sí. Y ahora lo voy a apagar. No estuvo mal. Increíble. Solo que este pequeño artefacto emite un campo de fuerza que repele a todos los demás objetos. Fue una excelente observación la que hiciste, Bill. Será muy valioso para la policía cuando lo hayamos perfeccionado. Y podría resultar valioso para los contrarios también. Sí, es verdad. Es hora de ir a trabajar. Cindy, Rick, ¿puedo verlos en mi oficina antes de que vayan a clase? Seguro. Tengo un programa nuevo que quiero discutir con ustedes. Nos veremos después, señorita Thomas. Pensaste muy bien, Bill. Veo que estás al corriente en física. Seguro. Soy un genio, pero de nada me sirvió. ¿El concurso de ciencia? Exactamente. Fallé. Oh. Lo siento. No es justo. Trabajé mucho en ese proyecto. Lo sé, fue un trabajo brillante. ¿Usted sabía lo que iba a hacer con el dinero? Pensaba comprar un auto, se lo conté a todos y ahora pensarán que soy un tonto. No es verdad. Tendrás más oportunidades y podrás comprar tu auto, Bill. Ya lo creo. Pero esta vez me aseguraré de ello. Hola, Bill.
¿Dónde estabas? Tengo 1 hora esperándote. No me hables así. Tú no eres mi madre. No tengo que decirte dónde estuve. Discúlpame, Pichi, estoy un poco molesto. Nunca lo hubiera pensado. Tú trabajabas para Jack Evans, ¿verdad? Trabajaba, pero hace 2 años que camino derecho y quiero seguir así. Lo único que quiero saber es dónde puedo encontrarlo. Olvídalo, Billy. Ese hombre es un maleante. Para mí no. Él va a comprarme un auto. El único auto que te puede comprar tendría barrotes en las ventanillas. Yo sé cuidarme solo. ¿Vas a decirme dónde encontrarlo o no? Buenos días, Rick. Yo no diría eso. Este es el mejor momento de su día. De aquí en adelante solo es camino abajo. Mira esto. Los revelé esta mañana y se arruinaron todos. ¿No crees que pueda ser culpa del fotógrafo? Quizá puso la mano sobre el lente. Fue la cámara, no yo. Espero que no se haya molestado con nosotras. No siempre se gana. Vamos a clase, Cindy. Debemos arreglar la alacena antes de la clase. Oh. Se lo llevaron. ¿Qué cosa? El escudo protector no está. No puede ¿Qué ser. es lo que no puede ser? Alguien se robó el escudo protector. Pero somos los únicos que sabíamos que estaba aquí. No, había otra persona que lo vio. Bill. Es verdad, también estuvo aquí. Bill no haría una cosa así jamás. ¿Recuerdan lo que dijo? ¿Que el escudo protector también podría ser valioso para los contrarios? No nos adelantemos a los hechos. Tiene razón, doctor. No, ¿Qué sucede? el electroscopio. Las hojas se han caído. Solo pudo suceder por la radioactividad. ¿Radioactividad? ¿De dónde? El escudo protector recibe su fuerza de una cápsula de uranio. Tal vez tiene una fuga cuando se enciende. Eso es, y fue lo que arruinó mis fotografías. Todos nos expusimos a ella, incluyendo a Bill. No estuvo encendida el tiempo suficiente para dañarnos. No sabemos si Bill se la llevó, pero el que lo hizo, El que lo hizo se encenderá como arbolito de Navidad si la activa. no podemos arriesgarnos. Cindy, tú conoces a Bill bastante bien. ¿Quiénes son sus amigos? ¿A dónde iría? Recuerdo que salía mucho con Sherry Carter. Y me parece que su mejor amigo es B.G. Tanker. Está bien, no perdamos más tiempo. Cindy, trata de encontrar a Sherry. Tal vez sepa dónde está Bill. Tú ve a casa de Bill enseguida. Bien. Y Andrea, tú averigua si BG sabe algo. Yo notificaré a la policía para avisarles lo que pasó. Espero que estemos equivocados respecto a Bill, pero si no lo estamos, puede estar en grave peligro. ¿De veras es un campo de fuerza? Pero es un truco, ¿no es así? Puedo derrumbarlo si lo deseo, ¿verdad, Por jefe? supuesto, Yoko. ¿Por qué no lo intentas? Parece que es un invento maravilloso, jefe. Así es, Yoko. Maravilloso. Y Yoko, Sí, jefe. te he dicho muchas veces que me llamo señor Evans, no jefe. Seguro, jefe. Disculpe, señor Evans. Así es mejor. Bien, hijo, puedes apagar eso. Vicky, ¿dónde estás? Aquí, abajo del auto. Hola, señorita. Hola, Nova. Vicky. Estoy buscando a Bill. ¿Sabes dónde puedo encontrarlo? ¿Bill? ¿Por qué veo de saberlo? Vicky, esto es importante. ¿Qué hizo? Puede resultar malherido a menos que lo encuentre. Se meterá en problemas. Fue a ver a Evans. ¿Evans? ¿Jack Evans? El mismo, señorita. Bill me preguntó dónde encontrarlo. Y se lo dije. De acuerdo, ¿me lo puedes decir a mí? Sí, señorita. Es un invento muy interesante, no cabe duda. Gracias. Hiciste bien en traérmelo a mí, Bill. Gracias, señor Evans, pero ya me tengo que ir. ¿Podría darme mi dinero? Espera un momento, chico. Si he de darte esa cantidad de dinero, creo que lo menos que merezco es una demostración. Pero acabo de hacerlo. Me refiero a una demostración práctica. Ya oíste al jefe, chico. Poderosa Isis. Diáfano viento, te vengo a implorar. Llevadme ahora que quiero volar.
Algunos de mis muchachos van a retirar dinero del banco esta noche después de que cierre. Sería una buena idea que llevaras este artefacto para que nadie los moleste. Espere un momento, señor Evans. No quiero involucrarme en un asunto de esos. Debiste pensar en eso antes, Vero. Pero usted no me necesita. Puedo enseñarle a Yoko cómo manejarlo. Yoko tiene problemas para amarrarse los zapatos. Oh, jefe. Están llamando a la puerta. ¿Esperamos a alguien? No lo creo, jefe. Vamos a ver. Es mi maestra, la señorita Thomas. Ya descubrió que me llevé el escudo protector. Yoko, ve ahora mismo y déjala entrar. Y manténla allí, no la apartes de tu vista. Está bien, jefe. Hola. Hola. Estoy buscando a Bill Cady. Llegó al lugar indicado. Puede pasar, está en su casa. ¿Dónde está? ¿Qué está haciendo? No se intranquilice. Siéntese, por favor, no haga ruido y todo irá bien. Los dos patitos temblaban de miedo al pensar en el espantoso bandido. ¿Cómo se llama? Me dicen Yoko. No puede detenerme aquí para siempre, señor Yoko. No, señor, solo Yoko. Y si el jefe ordena que espere aquí, lo obedezco. ¿Quiere una revista? Puede leer. Está bien, estaremos esperando. Nos veremos más tarde, Tony. Sí, todo listo. Los muchachos vendrán por ti cuando oscurezca y estarán dentro y fuera del banco a la medianoche. Señor Evans. ¿Averiguaste algo? No, señor, no había nadie en casa. ¿Averiguaste algo, Cindy? No tuve suerte. Sherry no ha visto a Bill en 2 semanas. Espero que Andrea haya tenido mejor suerte que nosotros. Aquí el doctor Barnes. Doctor Barnes, habla BG. La señorita Thomas te está buscando. No ha regresado todavía. ¿Regresado de dónde? Sabía que no debía decírselo. ¿Decir qué? Fue a donde vive Jack Evans. Fue a ver a Jack Evans. Sí, a él y a su gorila mascota, Yoko. ¿Dónde vive Evans? El maleante. Era cosa de minutos. ¿Ah? Mientras tanto, el tío con la novia saboreaba un delicioso emparedado y una malteada de chocolate. ¿Eres tú, Tony? ¿Eres tú, Tony? Gracioso. Basta, ya voy, ya voy. Oiga, ¿a dónde se fue? ¿Autos? Tendrás un auto cada día de la semana trabajando para mí. Jefe, oiga, jefe, se fue, se me escapó. Irá con la policía. Tranquilos, la caseta telefónica queda lejos de aquí. Sin embargo, creo que debemos partir. Vamos. ¡Oh, poderosa Iris! Diáfano viento, te vengo a implorar. Llevadme ahora que quiero volar.
encontrarán. Estaciónate, Yoko. Busquemos un lugar seguro donde ocultarnos hasta que Tony venga por nosotros. Señor Evans, ¿por qué no devolvemos el escudo protector? ¿Estás bromeando? Sí, ¿estás bromeando? No repitas lo que digo, Yoko. Estoy harto de tus protestas. Si no te gusta esto, te puedes ir. Oiga, jefe, mire eso. Isis, ¿qué haremos ahora? Yo sé lo que haremos. Ve por tu invento. Anda, ve. ¡Deprisa! Enciéndelo. Ahora sabremos si funciona o no. Oh, ya lo activó. Será mejor que me retire antes de que reciban demasiada radioactividad. Ya se va, jefe, se está retirando. Yo también puedo ver, Yoko. Pensé que nada podía detener a Isis. No sé cómo funciona eso, pero a ella no le gusta. Vengan, tenemos que irnos. ¿Qué esperas, Bill? Ven, relámpago, y que no falle el blanco. Debe ser Isis. ¿Y ahora qué hacemos? Debemos huir, a pie. No tiene caso. Ya no quiero escuchar tus discusiones. Recoge el artefacto y vámonos, pronto. ¡Vámonos! ¡Corre, Bill! ¡Ya voy! ¡Hey, miren! ¡Corran más a prisa, vamos! ¡Señor Evans! ¡Esperen! Mi tobillo. No puedo levantarme. Así es la vida, chico. Ve, recogeremos el invento y nos iremos de aquí. Árboles del bosque. Quiero que los atrapen. Rodeen a esos hombres para que no escapen. Al frente, atrás, a la derecha, a la izquierda, a la derecha, atrás, a los lados, hasta que queden rodeados. Los tiene atrapados. Bill, Bill, recoge el escudo protector. Anda, hazlo. Bill, alcánzalo. Así me gusta. Y ahora, actívalo antes de que llegue. ¡Deprisa, actívalo! ¡Vamos! Es una gran decisión, ¿verdad, Bill? ¿No será mejor que lo pienses antes de tomarla? Porque una vez que la tomes, no podrás retroceder. ¡Enciéndelo, Bill, antes de que nos atrape! La decisión es tuya. ¡No le hagas caso, Bill! ¡Enciéndelo! ¿Por qué no lo activaste, Bill? Acabo de echar un vistazo a mi vida, de lo que sería si lo hiciera. No me gustó lo que vi. Aceptaré mi castigo. Y cuando lo haya cumplido, podré comprar mi auto, aunque sea con dificultad. Cuando menos no voy a estar viendo a mis espaldas para saber quién me persigue. Creo que acabas de pasar la prueba más grande de tu vida. Pero dígame una cosa. ¿De veras la detuvo esto? Actívalo y lo sabrás. Debí suponerlo. ¿Eres tú, Tony? ¿Eres tú, Tony?